מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף לז עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע שורה דף לו עמוד ב'. תנו רבנן, אין אופין פת עבה בפסח דברי בית שמאי, בית שמאי זאגן, א איד וויל זיך מאכן א דיקע מצה, דאס הייסט ער וויל נישט האבן סתם א דינע מצה, ער וויל זיך מאכן א שיינע דיקע מצה. זאגט בית שמאי דו קענסט נישט טון אזא סארט זאך. ובית הלל, זיי זאגן מתירין, קענסט יא טון אזא סארט זאך, ווילאנג ס'וועט נישט ווערן חמצ'דיג, ווילאנג ס'איז כשר לפסח קענסטו מאכן א פת עבה, קענסט דיך מאכן א דיקע ברויט. זאגט די גמרא וכמה פת עבה, וואס מיינט ווען מ'רעדט דא פון א פת עבה ווי דיק איז עס? אמר רב הונא זאגט רב הונא, טפח, ס'איז געווען א טפח, דאס הייסט איך האב א מחלוקת אז א איד וויל זיך גיין מאכן א ברויט וואס איז ברייט א טפח, מעג ער גיין מאכן אזא זאך צו נישט? בית שמאי זאגט דו קענסט נישט טון אזא זאך, בית הלל זאגט קענסט יא טון אזא זאך, און ברענגט א ראיה, שכן מצינו בלחם הפנים טפח, דו זעסט דאך ביי די לחם הפנים, ס'האט דאך געדארפט זיין כשר לפסח, ס'הייסט ס'האט נישט געמעגט ווערן חמצ'דיג, נאך אלץ די לחם הפנים געווען ברייט ביז צו א טפח, אזוי ווי מ'זעט די גמרא סוכה דף ה. און ממילא זעהסטו דאך פון דארטן, מ'האט געהאט כשר לפסח'דיגע ברויט וואס איז געווען ברייט א טפח, און ממילא האלט בית הלל אויך דו קענסט נעמען א ברויט, קענסט עס גיין מאכן ברייט ביז צו א טפח. מתקיף לה רב יוסף, פרעגט אים רב יוסף, דו ווילסט מיר עס צושטעלן דו וואס מאכסט ביי דיך אינדערהיים א שטיקל ברויט צו די בית המקדש? זאגט ער אזוי, אם אמרו בזריזין, יאמרו בשאינן זריזין, אין בית המקדש, די כהנים זענען געווען זריזים, זיי האבן געוואוסט וויאזוי אכטונג צו געבן, און ממילא ביי זיי האב איך נישט מורא געהאט ס'וועט ווערן חמץ, אבער א איד ביי זיך אינדערהיים זאל קענען מאכן אזא סארט ברויט? זאגט אים ווייטער, אם אמרו בפת עמלה, יאמרו בפת שאינה עמלה, דארט אין די בית המקדש, מען האט באארבעט דעם טייג, מען האט עס געקלאפט דריי הונדערט מאל, מען האט עס געקנעטעט פינף הונדערט מאל, דאס הייסט מען האט אריינגעגאנגען א עבודה אין דעם, ממילא איז נישט געווארן חמצ'דיג, אבער דו וועסט מאכן ביי דיך אינדערהיים א ברויט, עט עס זייער לייכט ווערן חמצ'דיג, דו מאכסט אזא דיקע זאך, ממילא מהיכי תיתי קענסטו גיין צושטעלן און ברענגען א ראיה פון בית המקדש. זאגט אים נאכמער, אם אמרו בעצים יבשים, יאמרו בעצים לחים, דארטן האט מען געהאט עצים יבשים, געווען ספעציעל טרוקענע העלצער, אזוי ווי ס'שטייט מען האט נאר געמעגט ברענגען די העלצער ביז חמשה עשר באב, ווייל דעמאלטס איז די זון געווען זייער הייס, פון דעם שוין תשש כוחה, די זון איז שוין געווארן אביסל שוואכער, פשט איז די האלץ איז נישט אזוי גוט אויסגעטריקנט, און ממילא האסטו נישט געקענט גיין ברענגען אזעלכע העלצער. איז ווילסטו מיר זאגן תאמר אז יאמרו וועסטו זאגן בעצים לחים, א איד סתם ביי זיך אינדערהיים האט א אויוון, אים גייט נישט אן וואס פאר העלצער ס'איז, ווילאנג ס'ברענט לייגט ער עס אריין אין אויוון. ווייטער זאגט אם אמרו בתנור חם, יאמרו בתנור צונן, בית המקדש האט מען אנגעמאכט יעדן אינדערפרי דעם אויוון, ס'איז געווען הייס, קאכעדיג הייס א גאנצן טאג. דא האסטו פשוט א ברויט, גייסטו אויפווארמען דיין אויוון, און יעצט וועסטו מוזן ווארטן ביז ס'ווערט ריכטיג הייס, דאס הייסט די היצן זענען צוויי פארשידענע היצן. אם אמרו בתנור של מתכות, יאמרו בתנור של חרס, אין בית המקדש איז דאך געווען א תנור של מתכות פון מעטאל, און דא האסטו א תנור של חרס, און ממילא זאגט אים, ווי אזוי קענסטו גיין צושטעלן דעם פריוואטע איד זאגן אז דו גייסט מעגן מאכן אזא חלה, ס'מעג זיין ברייט ביז צו א טפח, פארשטייט זיך אז ס'כשר לפסח'דיג, הא ראיה מ'האט עס געמאכט אין בית המקדש, דאס איז נישט קיין צושטעל, אין בית המקדש האט מען גאר שטארק אכטונג געגעבן ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג, מ'האט געמאכט אלע חומרות, ס'איז געווען די זריזים, מ'האט עס געקלאפט, שפעציעלע העלצער, שפעציעלע אויוון, און ממילא טאקע האב איך נישט מורא געהאט, אבער סתם א איד ביי זיך אינדערהיים, קען נישט זיין אז ער מעג גיין מאכן א מצה וואס זאל זיין ברייט ביז צו א טפח. זאגט די גמרא, אמר רבי ירמי' בר אבא, האט רבי ירמי' בר אבא געזאגט, שאילית, איך האב דאס געפרעגט את רבי ביחוד, ווען איך בין געווען אליינס מיט רבי, ומני, ווער איז געווען רבי, ס'הייסט ער זאגט נישט קיין נאמען ווער איז דאס געווען, זאגט ער רב, דאס איז געווען רב, אדער איכא דאמרי, אמר רבי ירמי' בר אבא אמר רב, רבי ירמי' בר אבא זאגט בשם זיין רבי רב, שאילית אז ער האט עס געפרעגט את רבי זיין רבי ביחוד ווען ער איז געווען אליינס, ומני ווער איז דאס געווען, רבינו הקדוש, האט געפרעגט רבינו הקדוש, דאס הייסט אדער האב איך דא א מחלוקת, אדער צוויי לשונות בעצם, אדער עס איז געווען מ'האט געפרעגט רב, אדער מ'האט געפרעגט רבי, וואס איז טאקע דא פשט, האט ער געפרעגט מאי פת עבה, וואס מיינט א פת עבה? האט אים געענטפערט, פת מרובה, ס'מיינט נישט אזוי ווי דו האסט מורא געהאט אז ס'וועט ווערן חמץ אז ס'איז צו דיק, נאר וואס, מ'רעדט דא פון אסאך ברויט, איינער וויל מאכן א גרויסע לאט, ער וויל מאכן אסאך טייג, אין דעם וויל ער גיין מאכן אבער נארמאלע דינע מצות. יעצט האב איך א פראבלעם, אז דו האסט פשוט א טירחא שלא לצורך. פארשטייט זיך וואס דו דארפסט האבן פאר יום טוב, דאס קענסטו מאכן, אבער סתם מאכן צופיל, דאס איז א פראבלעם, ס'איז סתם א טורח שלא לצורך. און דאס איז געווען די מחלוקת צווישן בית שמאי מיט בית הלל. איי ואמאי קרי ליה פת עבה, פארוואס רופט מען עס אן פת עבה? איז איין תירוץ איז משום דנפישי בלישה, ווייל ס'איז אסאך צו גיין קנעטן, בשעת ווען ס'איז צוזאמען די טייג האב איך אסאך טייג דא, עס איז זייער דיקע טייג, און ממילא האט מען עס אנגערופן פת עבה, ואיבעית אימא, באתרא דהאי תנא לפת מרובה פת עבה קרו ליה, אז אין די שטאט וואס יענער האט געוואוינט האט מען גערופן אסאך האט מען גערופן פשוט פת עבה, און ממילא דאס איז געווען די ווארט, דאס הייסט זאגט ער אים אזוי. די שאלה דא צווישן בית שמאי בית הלל איז נישט געווען א שאלה אין חמץ, נישט ווייל איך האב מורא אז ס'וועט זיין צו דיק העט עס ווערן חמץ, ווייל לכאורה דאס איז יעדער איינער מודה, און גיין ברענגען א ראיה פון בית המקדש קען איך נישט, ווייל דארט האט מען שפעציעל אכטונג געגעבן, נאר דא איז געווען א שאלה א צווייטע זאך, דא האב איך דעם טייג וואס איז אסאך, מעג איך עס גיין מאכן הגם בעצם איז דאך דא א שטיקל טירחא שלא לצורך, אדער זאג איך ניין איך האב נישט קיין פראבלעם דערמיט. זאגט די גמרא מאי טעמא, דו וועסט מיר זאגן אז וואס? אז די גאנצע זאך איז משום טירחות, פרעגט ער אי משום דקא טרח טירחא דלא צריך, אויב זאגסטו מיר דא די מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל איז צו מעג איך גיין מאכן א טירחא שלא לצורך, אויב אזוי פרעג איך דיך, מאי איריא בפסח, וואס מוזטו זאגן די מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל איז בפסח, אזוי ווי ס'שטייט דא אונטן, תנו רבנן, אין אופין פת עבה בפסח, וואס הייסט פארוואס זאל די מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל זיין דווקא אויף פסח, אפילו ביום טוב נמי, לכאורה יעדע יום טוב וועסטו האבן די זעלבע שאלה, און ממילא פרעגט אים, אויב זאגסטו מיר די גאנצע מחלוקת דא איז פשוט א שאלה אין טירחא, איך האלט אויף יום טוב, טאר איך מאכן א טירחא יתירה צו נישט, און דא איז די מחלוקת ווען צווישן בית שמאי בית הלל, אויב אזוי לכאורה האט עס דאך גארנישט מיט פסח, פשט איז יעדע יום טוב וואלט דאך געווען די זעלבע שאלה, און ממילא פארוואס שטייט דא תנו רבנן אין אופין פת עבה בפסח, די מחלוקת צווישן בית שמאי מיט בית הלל איז אויף פסח, לכאורה האט עס גארנישט מיט פסח, בשלמא ווי דו האסט מיר געוואלט ערשט ענטפערן, זאגן עס איז א שאלה צו ס'עט יא ווערן חמץ צו נישט ווערן חמץ, פארשטיי איך פארוואס דו רעדסט פון פסח, אבער יעצט דו זאגסט די גאנצע זאך איז פשוט א שאלה אין טירחא, האט עס דאך מיט יום טוב, האט עס גארנישט צו טון מיט פסח. זאגט די גמרא ביסט גערעכט אין הכי נמי. והאי תנא ביום טוב של פסח קאי, ער האט פשוט דא געהאלטן ביי פסח, האט ער גערעדט פון פסח, אבער ביסט גערעכט, די מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל איז סיי ביי פסח און סיי ביי יעדע יום טוב, אייביג וועל איך האבן די זעלבע שאלה, מעג איך טון א זאך וואס איז א טירחא צו נישט? תניא נמי הכי, איך האב טאקע א ראיה צו דעם, ווייל אונז האבן טאקע געלערנט בית שמאי אומרים אין אופין פת עבה ביום טוב, ער זאגט אויף יום טוב קען איך נישט מאכן קיין פת עבה, ובית הלל מתירין, און בית הלל זאגן דו מעגסט יא טון, און ממילא זאגט די גמרא, טאקע ווען מען רעדט פון פת עבה רעדט מען נישט א שאלה אין פסח, נישט קיין שאלה צו עס איז יא חמץ, נישט חמץ, נאר די שאלה איז געווען לגבי טירחא. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, יוצאים בפת נקיה, מען קען יוצא זיין די מצוה פון מצה מיט פת נקיה, ס'איז א זויבערע מעהל, ובהדראה דאס איז אביסל שמוציגער, ס'הייסט נאך דא אביסל שאלעכץ אינעווייניג, ובסריקין המצוירין בפסח, אדער סתם דאס שיינע פארמס, שיינע דיזיינס אויף דיין מצה קענסטו גיין יוצא זיין מיט דיין מצה אויף פסח. איז אף על פי שאמרו אין עושין סריקין המצוירין בפסח, הגם בעצם זאג איך אז לכתחילה טאר איך דאס נישט טון, אבער זאלסטו וויסן אויב דו האסט שוין געמאכט א דיזיין אין דיין מצה, האסט געמאכט עפעס א שיינע פארם, א שיינע בילד אין דעם, זאלסטו וויסן קענסטו גיין יוצא זיין מיט אזא מצה, פארשטייט זיך אז ס'נישט געווארן חמצ'דיג. אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, דבר זה שאל בייתוס בן זונין לחכמים, אז בייתוס בן זונין האט געפרעגט די קשיא צו חכמים צו מען קען עס טון, האט ער געפרעגט אזוי, מפני מה אמרו, פארוואס האט מען געזאגט אין עושין סריקין המצוירין בפסח, פארוואס האבן חכמים געזאגט אז דו מעגסט נישט נוצן א מצה וואס האט אין זיך א שיינע דיזיין? אמרו לו האבן חכמים אים געזאגט, מפני שהאשה שוהה עליה מחמצתה, איך האב מורא אז דו וועסט לאזן יעדער איינער מאכן עפעס א שיינע בילד אויפן מצות, איז די פרוי אינדערהיים וואס באקט מצות וועט זיין ביזי מיטן דיזיין מאכן עפעס א שיינע זאך, אין די מין טיים וועט עס ווערן חמצ'דיג, און ממילא פשוט אלס כ'האב מורא דו וועסט פשוט פארשלעפן מיט די מצות, און ממילא קען עס ווערן חמצ'דיג, אויב אזוי האט מען גע'אסר'ט און מ'האט נישט געלאזט צו מאכן א מצה מיט א דיזיין אויף דעם. אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, אפשר יעשנה בדפוס, איך האב א עצה, לאמיך יא מאכן, איך האב א בעיקערי, וואס איך העל טון, איך העל מאכן מיט א דפוס, איך העל מאכן מיט א פארם, איך העל האבן א טעמפלעט וואס איך העל פשוט אריינקוועטשן אין די מצה, און מיט דעם וועל איך האבן א שיינע בילד און ס'עט נישט דויערן לענגער. ויקבענה כיוון, עס העט גייען שנעל. אמרו לו האבן זיי געזאגט צו אים, יאמרו, מ'וועט זאגן, כל הסריקין אסורין, יעדער איינעמ'ס מצה מיט א דיזיין אינעווייניג איז אסור, וסריקי ביתות מותרין, און יעדער מען גייט שרייבן א בריוו, זאלסטו וויסן פון די בעיקערי ביי זיי איז עס מותר, אבער יעדער איינעם איז אסור, קען דאך נישט זיין אזא זאך, אדער איז עס מותר, אדער איז עס אסור, היות רוב האבן דאך נישט געהאט דעם טעמפלעט, זיי האבן נישט געהאט א דפוס צו גיין מאכן אויף אזא סארט מצה, און ממילא קען מען נישט גיין פאר דיך מתיר זיין. אמר רבי אליעזר בר צדוק, האט רבי אליעזר בר צדוק געזאגט, פעם אחת נכנסתי אחר אבא לבית רבן גמליאל, איינמאל, דערציילט ער, בין איך געגאנגען נאך מיין טאטע צו די שטוב פון רבן גמליאל, והביאו לפניו סריקין המצוירין בפסח, מען האט געברענגט דארטן א מצה מיט א שיינע דיזיין אויף דעם. אמרתי, האב איך געזאגט, אבא, לא כך אמרו חכמים, האבן דען נישט אזוי גע'פסק'נט אז אין עושין סריקין המצוירין בפסח? אז אויף פסח קען איך נישט גיין נוצן אזעלכע מצות? מען טאר נישט מאכן אזא מצות? ווי אזוי קען זיין דא אין די שטוב פון רבן גמליאל האט מען אזעלכע מצות? אמר לי האט מיר געזאגט, בני, לא של כל אדם יאמרו, אמרו, ביסט גערעכט טאקע מען האט געמאכט א תקנה, אבער דאס איז נישט ביי יעדעם איינעם האט מען געמאכט אזא הלכה, אזא תקנה, אלא של נחתומין אמרו, מען האט נאר געזאגט ביי די בעיקריס, דארטן ביי זיי האט מען נישט געלאזט מאכן אזא זאך, ווייל דארטן מוז דאך אלעס אויסקומען פערפעקט, און ממילא א בעיקערי העט דאך נישט גיין פארקויפן א זאך וואס האט נישט קיין שיינע ציור אויף דעם, פשט איז זיי וועלן מער צייט אויסגעבן אויף צו מאכן א שיינע דיזיין, עט אויסקומען אז די מצה ליגט ארום צו לאנג, עס קען ווערן חמצ'דיג, און ממילא דווקא של נחתום דארט האט מען גע'אסר'ט, אבער סתם פריוואט דאס קען מען מאכן, היות די מצה קומט פשוט פון א פריוואטע שטוב, אויב אזוי האט מען עס געברענגט צו רבן גמליאל. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן הכי קאמר ליה, לא של נחתומין אמרו, פארקערט, פאר וועם מ'האט געזאגט דאס איז של נחתומין ביי זיי האט נישט געזאגט געווארן, זיי מעגן יא מאכן, פארוואס ווייל זיי מאכן שנעל זיי פארשטייען שוין דערצו, א נחתום ער מעג עס יא מאכן, אלא של כל אדם, דווקא א פריוואטע מענטש ביי זיך אינדערהיים, ער טאר נישט מאכן אזעלכע סארט מצות, און ממילא די מצה קומט פון א בעיקרי, און ממילא זיי מאכן אסאך און זיי קענען עס מאכן שנעל, און ממילא זיי האט מען יא געלאזט, אבער ווען איז געזאגט געווארן מען קען עס נישט מאכן דאס איז פשוט ביי איינעם פריוואט אז זיי טארן עס נישט מאכן. זאגט די גמרא ווייטער אמר רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, עושין סריקין כמו רקיקין, רבי יוסי זאגט, איך מאך א פשרה, און ער זאגט אזוי, עושין סריקין כמו רקיקין, אויב ס'איז א דינע מצה, ממש א דינע מצה דעמאלטס קענסטו עס מאכן, ואין עושין סריקין כמו גלוסקאות, אבער טאמער מאכסטו א נארמאלע א דיקע מצה, דארטן לאז איך דיר נישט מאכן קיין דיזיין, דאס הייסט ער איז נישט אנגעגאנגען פון וואו ס'איז געקומען, צו א בעיקרי, ס'איז געווען פון א מענטש אין שטוב, די שעיפ פון די מצה דאס איז מיר געווען וויכטיג, אויב ס'איז געווען א דינע מצה, פשט איז דארטן, ס'עט נישט ווערן חמצ'דיג שנעל, לאז איך דיך מאכן קענסטו מאכן א דיזיין אינעווייניג, אויב אבער ס'איז געווען א זאך א דיקע מצה, ס'קען שנעלער ווערן חמצ'דיג, מילא דארט האט מען נישט געלאזט מאכן קיין דיזיינס. זאגט די גמרא ווייטער, די גמרא גייט יעצט ווייטער ארומרעדן דעם נושא פון חלה, דאס ווייסט מען דאך אז א איד גייט מאכן ביי זיך אינדערהיים חלות, ווילאנג ער האט א שיעור פון דרײַ און פֿערציק פוינט טו אייר, די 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 וואליום פון דעם, איז דא א חיוב מען דארף געבן חלה צום כהן, איז בעצם קיין שיעור נישט דא, נאר מען פירט זיך מען געבט איינס פון 24, דאס איז די שיעור וואס מען געבט צום כהן פאר חלה. איז די הלכה איז לגבי חלה איז, ווען געב איך חלה, דאס איז דווקא אז איך מאך א טייג לשם מאכן ברויט, טאמער איך מאך א חלה אדער איך מאך א טייג כדי איך וויל טון א צווייטע זאך נישט קיין ברויט, אויב אזוי אויף דעם נישט געזאגט געווארן די חיוב מען דארף געבן חלה, דאס איז איין זאך. צווייטע זאך איז אויכעט, ווי רוב ראשונים לערנען, ס'מוז זיין א חלה, א טייג וואס מען באקט אין א אויוון, דאס הייסט איך מוז עס האבן געבאקן פאר מאכן א ברויט, אבער נארמאל אויף א נארמאלע וועג און נארמאלע וועג איז א אויוון. אויב מאכסטו א אינטערעסאנטע וועג, ווי די גמרא גייט יעצט ברענגען, דעמאלטס איז נישט דא קיין חיוב חלה. איז זאגט די גמרא, תנו רבנן, הסופגנים זענען אזא טייג וואס מ'מאכט כאילו א ספאנדזש קעיק דערפון, א סארט ספאנדזש זאך, והדובשנין איז מ'האט עס מטגן געווען, מ'האט עס געבראטן אין דבש און האניג, ואיסרקיטין איז אויך עפעס אזא סארט ברויט וואס מ'האט געמאכט אין האניג, וחלת המסרת, די גמרא גייט עס באלד מסביר זיין, והמדומע, דאס איז חלה, דאס הייסט כ'האב א טייג דא וואס אביסל תרומה איז אריינגעפאלן אין דעם. די אלע זאכן די הלכה איז פטורים מן החלה, מען דארף נישט געבן קיין חלה צום כהן דערפון. פרעגט די גמרא מאי חלת המסרת, די חלת המסרת וואס איז דאס? וואס פאר סארט חלות פון וואס רעדט מען דא? אמר רבי יהושע בן לוי, זאגט רבי יהושע בן לוי, זה חלות של בעלי בתים, דאס איז א ברויט וואס א בעלעבאס מאכט אין א פרייאינג פען, ס'הייסט נישט די נארמאלע וועג וואס מען באקט עס אין א אויוון, מען האט עס געמאכט אין א פען, און ממילא וועגן דעם דארף מען נישט געבן פון דעם קיין חלה. אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, די סיבה, דאס הייסט ער קריגט זיך נישט נאר ער זאגט יעצט, ער איז מסביר, פארוואס זאגט מיר די ברייתא אז די אלע סארט חלות, די סופגנים, דובשנים הסריקין, איסטריקין, און חלת המסרת, פארוואס דארף מען נישט געבן קיין חלה צום כהן? זאגט ריש לקיש, ווייל הללו מעשה אילפס הן, די אלע זענען א סארט פון מעשה אילפס, דאס הייסט נישט געווען די נארמאלע וועג וואס מען האט עס געבאקן, מען האט עס געלייגט אין אזא כלי וואס אין דעם די כלי האט מען געלייגט אויף א פייער, און ממילא דאס איז נישט געווען די נארמאלע וועג, ס'איז געווען א פען, עס איז נישט געווען אין א אויוון, און ממילא אויב אזוי וויבאלד ס'איז מעשה אילפס אויב אזוי דארף מען נישט געבן קיין חלה צום כהן. ורבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט, מעשה אילפס חייבים, דאס איז נישט די סיבה, ווייל מעשה אילפס, אפילו דו באקסט עס נישט אין א נארמאלע אויוון, נאר האסט עס געבאקן אין אזא סארט כלי, חייבים ביסטו נאך אלץ חייב צו געבן חלה, נאר וואס? והללו שעשאן בחמה, די סיבה פארוואס די פיר חלות, מען דארף נישט געבן קיין חלה צום כהן, ווייל דארט רעדט זיך אז מען האט עס געבאקן אין די זון, ס'איז נישט געווען די אויוון, ס'איז נישט געווען נישט אויף אפילו נישט אויף אילפס אויך נישט, און ממילא פשוט דו גייסט באקן א טייג אין די זון, דאס הייסט נישט געבאקן, און ממילא דארפסטו נישט געבן קיין חלה דערפון. דאס הייסט, האב איך דא א מחלוקת צווישן ריש לקיש מיט רבי יוחנן, וואס איז די הלכה מיט מעשה אילפס, דארף איך געבן חלה פון אזא זאך צו נישט? ריש לקיש האט געהאלטן אז מען דארף נישט געבן, ווי לאנג ס'איז מעשה אילפס נישט געווען אין א נארמאלע אין א אויוון, אויב אזוי דארף איך נישט געבן קיין חלה צום כהן. רבי יוחנן האט געזאגט ניין, מעשה אילפס דארף מען יא געבן, דא וואס די סיבה? א צווייטע זאך, דא די סיבה איז וויבאלד מען האט עס געבאקן אין די זון. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, הסופגנין והדובשנין והאיסקריטין עשאן באילפס, אויב מען האט עס געמאכט אין א אילפס, חייבים דארף מען געבן חלה, ומצה, אויב מען האט בחמה, אויב האט מען עס געמאכט אין די זון, פטורין, דעמאלס איז מען פטור, דאס הייסט די ברייתא זאגט קלאר, אויב האסט עס געמאכט אין א אילפס, ביסטו ווייטער חייב צו געבן חלה, אויב האסט עס געמאכט בחמה, דעמאלס איז עס פטור. ממילא פרעגט די גמרא, לכאורה, תיובתא דרבי שמעון בן לקיש, לכאורה איז דאך אפגעפרעגט פון דא רבי שמעון ריש לקיש, ריש לקיש האט דאך געזאגט אז וואס? אז אין א מעשה אילפס דארף מען נישט געבן קיין חלה, און דא זעסטו דאך קלאר אז א מעשה אילפס איז חייבים, חמה איז פטור, אבער מעשה אילפס איז מען יא חייב, ממילא פרעגט די גמרא לכאורה האב איך דא א קשיא אויף ריש לקיש. אמר עולא, זאגט עולא, אמר לך רבי שמעון בן לקיש, הכא במאי עסקינן, שהרתיח ולבסוף הדביק, זאגט ער, ס'ווענדט זיך די מעשה אילפס ווי אזוי מ'האט עס געמאכט, אויב מ'האט עס ערשט אויפגעהייצט און שפעטער האט מען אריינגעלייגט דעם ברויט אינעווייניג, דאס הייסט דאס איז געווען די נארמאלע וועג וואס מ'האט נארמאל אויפגעהייצט, מ'האט גענומען א אויוון, מ'האט עס אויפגעהייצט, ווען ס'איז געווען הייס האט מען אריינגעלייגט דעם ברויט. די אילפס די זעלבע זאך, מ'האט עס אריינגעלייגט איינמאל ס'איז שוין געווען הייס, און ממילא זאגט ריש לקיש דא בין איך דיר מודה זאלסטו וויסן אז טאקע מ'דארף יא געבן חלה, און ממילא דאס איז טאקע וואס די ברייתא זאגט, אבל הדביק ולבסוף הרתיח, אבער טאמער האט עס געמאכט פארקערט, ער האט אריינגעלייגט ערשט דעם ברויט אין דעם אילפס, און נאכדעם האט ער עס געגאנגען אויפהייצן, מאי, וואס וועט דעמאלס זיין די הלכה? הכי נמי דפטירין, זאגט ער אוודאי דעמאלס איז מען טאקע פטור, און ממילא ביי אונז ווען איך האב געזאגט אז וואס? אז מען איז פטור ווייל מען רעדט פון א מעשה אילפס רעדט זיך אין א וועג מען האט אריינגעלייגט דעם ברויט און שפעטער האסטו אויפגעהייצט, און ממילא אין אזא פאל ביסטו פטור. די ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן אז מעשה אילפס איז חייב, רעדט זיך אויף אן אנדערע וועג, מען האט ערשט אויפגעהייצט דעם אויוון און שפעטער האט מען אריינגעלייגט דעם ברויט, אין אזא פאל בין איך אויכעט מודה אז וואס אז מ'איז חייב צו געבן חלה. פרעגט די גמרא, דאס הייסט, דו ווילסט מיר יעצט זאגן אז איך האב בעצם א מחלוקת דא צווישן ריש לקיש מיט רבי יוחנן, אין א פאל וואס איך האב אריינגעלייגט די חלה ערשט און שפעטער אויפגעהייצט דעם אויוון, דעם אילפס. ריש לקיש האלט וויבאלד דו האסט נישט געמאכט די נארמאלע סדר, הייסט עס נישט געמאכט חלות נארמאל, אויב אזוי ביסטו פטור פון געבן חלה. מה שאין כן רבי יוחנן האלט ניין, אילפס גייט נישט אן וועלכע וועג דו מאכסט עס, ווילאנג דו מאכסט עס אין א אילפס, אויב אזוי דעמאלטס ביסטו אלץ ווייטער חייב צו געבן חלות. אויב אזוי פרעגט די גמרא אדתני סיפא עשאן בחמה, פארוואס דארף די ברייתא צוענדיגן און זאגן, אויב האסט עס אבער געמאכט אין די זון, דעמאלטס ביסטו פטור. פרעג איך דיך, ליפלוג וליתני בהדייהו, רעד נאר פון מעשה אילפס, און די ברייתא זאל רעדן אין מעשה אילפס אז דא א חילוק, אז ווען זאג איך במה דברים אמורים, ווען זאג איך אז וואס, דו ביסט חייב צו געבן חלה כגון שהרתיח ולבסוף הדביק, אז ערשט האסט עס אויפגעהייצט און שפעטער האסטו אריינגעלייגט דיין חלה, אין אזא פאל ביסטו טאקע חייב צו געבן חלה, אבל הדביק ולבסוף הרתיח פטורין. וואלט איך געדארפט די ברייתא זאגן, אבער אויב האסטו געמאכט פארקערט, האסט ערשט אריינגעלייגט דעם ברויט און שפעטער האסטו עס אויפגעהייצט, אויב אזוי ביסטו פטור. און ממילא פרעגט די גמרא, וואס ברענגסטו מיר דא א ברייתא, וואס די ברייתא זאגט מיר מעשה אילפס איז חייב בחלה, אויב האסט געמאכט אין די זון ביסטו פטור פון חלה. ווי כאפסטו אן חלה דא אז ס'איז געווען וואס איז געווען די זון? כאפ אן די מעשה אילפס אליינס, אז אין אילפס איז דא א חילוק ווענדט זיך וויאזוי דו האסט עס געמאכט, אויב האסטו אריינגעלייגט ערשט דעם ברויט און שפעטער אויפגעהייצט דעמאלטס ביסטו פטור, אויב האסטו אריינגעלייגט ערשט די קוילן האסט ערשט הייס געמאכט און שפעטער אריינגעלייגט די ברויט דעמאלטס ביסטו חייב, פארוואס מוזטו רעדן פון חמה? לכאורה זעסטו דאך פון דא אז די ברייתא האט נישט געהאלטן ווי דעם צו מאכן א חילוק ווען דו האסט אריינגעלייגט דעם ברויט. זאגט די גמרא ניין, מען דארף דא ענטפערן חסורי מחסרא אז ס'פעלט והכי קתני, במה דברים אמורים, ווען זאג איך אז וואס מ'איז חייב צו געבן חלה שהתיחה ולבסוף הדביק, אז ס'איז געווען הייס, שפעטער האסטו אריינגעלייגט דעם ברויט, אבל הדביק, אבער אויב האסטו ערשט אריינגעלייגט דעם ברויט ולבסוף הטיח און שפעטער האסטו אויפגעהייצט דעם אילפס, נעשה כמי שעשאן בחמה ופטורין, איז עס אזוי ווי דו וואלסט עס געמאכט בחמה, אז דו מאכסט עס בחמה אויב אזוי ביסטו פטור, און ממילא די חמה איז נישט א צווייטע פאל וואס איז אנדערש ווי אילפס וואס איז פטור. אין אילפס אליינס איז דא א חילוק ווען דו האסט עס אריינגעלייגט, אויב האסט עס ערשט אויפגעהייצט און שפעטער אריינגעלייגט א ברויט זאלסטו וויסן, חייב בחלה. אויב האסטו ערשט האסטו ערשט אריינגעלייגט דעם ברויט און שפעטער אויפגעהייצט, ביסטו פטור ווייל ס'איז אזוי ווי דו האסט געמאכט א חלה אין די זון, און ממילא אזוי ווי דארטן ביסטו פטור ביסטו דא אויכעט פטור. און ממילא זאגט ער היות מ'דארף דא זאגן א חסורי מחסרא, אויב אזוי שטימט זייער גוט דאס מיט ריש לקיש אויכעט. און ממילא זאגט ריש לקיש ווייטער, די ברייתא וואס האט גערעדט פון דובשנים, די ברויט וואס איז געמאכט געווארן דארטן אין די האניג, אדער די אלע אנדערע פעלער פארוואס זענען זיי פטור, ווייל דארטן איז געווען א מצב מען האט ערשט אריינגעלייגט די ברויט און שפעטער אויפגעהייצט, און ממילא אזא סארט מעשה אילפס איז פטור. מה שאין כן רבי יוחנן, ער קריגט זיך, ניין ער האלט אז וואס, מעשה אילפס איז אייביג פטור. און ממילא זאגט די גמרא האב איך ווייטער די מחלוקת צווישן ריש לקיש מיט רבי יוחנן, ריש לקיש האלט אז מעשה אילפס ווענדט זיך וויאזוי דו האסט עס געמאכט, רבי יוחנן זאגט ניין, מעשה אילפס זאלסטו וויסן די הלכה איז אייביג אז מען דארף געבן חלה צום כהן.